Mi nomber ta Wayne Tromp, mi ta un hungador profesional di beach tennis representando Aruba na Santa Marta. Nos a yega, nos a dal par di bon training session kinanan, den calor, hopi calor. Y awe mainta mi a hunga mi prome partido di singles kinanan contra di Uruguay. Mi a start un poco slow, pero despues motor a keinta, mi a bay di forma grandi, nos a gana e prome partido di singles. Y despues mi mester a hunga mix cu Eugenie Ignacio. Esey tabata un poco dificil pasobra nos ultimo minuut nos mester a cambia team. Pero ya, nos a purba pone traha, pero lastimamente no a bay nos banda. Y awoki mi a cabi hunga un bon partido contra un super bon hungador di Venezuela. Mi a purba duna todo por todo, pero e guy ta hopi bon. Carlos Ligon di Venezuela, ta number dieseis di mundo. Mi a megi hunga contra dje par di bia caba, pero e guy ta aumentando su nivel asina bon. E ta hopi duro. Pero mi a purba, mi a haci mi best, mi a lucha. Awoki mi ta keda kinan, mi ta mi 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 di mi weganan a kaba kinanan, awor mi tin ku apoya mi teammatesnan den women's doubles, Marieke Buuts i Eugenie Ignacio. Tin koa pa gradisí Nicole, Wanda, tur mi coach Mark, Marieke ku Eugenie, Sandfit, Caribbean Beach Tennis School na Aruba, tur mi amigonan, amiganan ku ta support mi di leu. Mi ta gradisí tur hende ku ta yudando mi.